Alustame tänast pühapäeva palvust kolmainu Jumala, Isa ja Poja ja Püha Vaimu nimel. Meie tänane palvus on pühendatud meie õpetaja Enn Kivinurme mälestusele. Oleme õpetaja Ennuga jätnud siin Rakvere kolmainu kirikus hüvasti mööda läinud reedel ja sängitanud ta Rakvere linnakalmistu mulda. Olgu see ülestõusmise ajal põlev paasaküünal täna süüdatud taas kord õpetaja Enn Kivinurme mälestuseks. Tänasel mälestuspalvusel teenib kaasa õpetaja Enn Kivinurme kauaaegne lähedane sõber, orelimeister Hardo Kriisa orelil. Sõna osas teenib meid Rakvere kolmainu koguduse liige, vaimulik ja Ennu kaasteeline õpetaja Margit Nirgi. Ja kuuleme mälestuspalveid õpetaja Ennu enda tõlgitud Iisraeli palvetest. Ja lõpetuseks palvetame meie isa palvet nõnda, nagu tema selle on eesti keelde tõlkinud. Aga see tänane pühapäev on ka hea kärjase pühapäev ja tuletab meile meelde, et meil kõigil on Kristuse näol olemas hea kärjane, kes tuleb otsima oma tallesid ja juhatama neid haljastele aasadele, hingamisvetele, juhatama Jumala juurde. Nõnda kõlab siin palvuse alustuseks ka psalm 23, kiituslaulude raamatust, nõnda nagu õpetaja Kivinurm selle heebrea keelest on siis eesti keelde pannud. Enne seda aga palvetame veel tänase pühapäeva päevapalve. Issand, rahu Jumal, sina oled Jeesuse Kristuse, hea karjase, surnuist üles äratanud ja kutsud meid oma karja hulka. Kingi meile oma vaimu, et me selle karjase hääle ära tunneme ja järgiksime teda, meie Issandat Jeesust Kristust, kes koos sinuga püha vaimu ühtsuses elab ja valitseb igavesest ajast igavesti. Aamen. Issand on karjaseks mulle, ei ole mul millestki puudu. Issand on karjaseks mulle, ei ole mul millestki puudu. Haljastel aasadel laseb mind puhata, tüüneile vetele juhatab mind. Lubab hinge mul tõmmata, juhib mind õigluse roobastel oma nime pärast. Issand on karjaseks mulle, ei ole mul millestki puudu. Kui kõnnin ka toonela varjude orus, ei karda ma kurja, sa oled ju minuga. Su kepp ja su saun, et trööstivad mind. Issand on karjaseks mulle, ei ole mul millestki puudu. Mulle katad sa laua mu vastaste silma all,
õliga salvid mu pead, mu peeker on pilgeni täis. Issand on karjaseks mulle, ei ole mul millestki puudu. Vaid headus ja heldus järgivad mind kõik mu elupäevad. Saan tulla Issanda kotta, kuni on päevi. Issand on karjaseks mulle, ei ole mul millestki puudu. Au olgu Isale ja Pojale ja Pühale Vaimule, nõnda kui alguses oli, nüüdki on ja jääb, igavesest ajast igavesti. Aamen. Issand on karjaseks mulle, ei ole mul millestki puudu. Armu teile ja rahu Jumalalt, meie Isalt ja meie Issandalt Jeesuselt Kristuselt. Meie paneme tähele Jumala sõna Luuka evangeeliumi 6. peatükist 20.–23. salmini. Õndsad olete vaesed, sest teie päralt on Jumala riik. Õndsad teie, kelledel nüüd on nälg, sest teid peab toidetama. Õndsad teie, kes nüüd nutate, sest siis te naerate. Rõõmustage, sest teie palk on suur taevas. Aamen. Kord leidsin prügikasti juurest kerjuse. Kunagi vangis olnud poolpimeda suhkruhaige mehe. Võrreldes paljude teiste samasuguses olukorras olevate inimestega oli tema alandlik, leplik ja tänulik. Ta ei nõudnud, ta palus pisut toitu või riiet. Kutsusin teda mõttes ingliks, kes oli minu ukse juurde saadetud. Sellised kohtumised annavad ülevaate meist, kelle uksele koputatakse. Täpsemalt meie enda vaimulikust ja hingelisest seisundist, meie kasvatatusest ja tahtest Jeesuse sõnade järgi käia. Uue käsusõna annan ma teile, et üksteist peate armastama. Me austame seda sõnumit armastuse käsuna. Ja meie vabadusest abivajajaid avatud kätega vastu võtta. Me oleme sellised, nagu me oleme. Enda olemuses ei saa vist süüdistada ühtegi teist inimest. Ei isa, ei ema, ei õpetajaid ega õpetlasi, sest nemadki on, kes nad on. Me võime loota vaid Jumala armule ja halastusele, et meil oleks tarkus ja igatsus elada inimese väärilist elu. Ja sellepärast peame me ise Jumala ligi kippuma. Tahtmata olla kriitiline, olgu meile siiski õpetuseks see, et meie ei ole need, kes otsustavad, mida teistel vaja on. Olen kuulnud kõneldavat või otsuseid tehtavat selle üle, mida ühele või teisele meie ligimesele anda võiks või mida keegi teine vajaks. Seepärast me leiame endid liiga sageli teiste üle otsustamas. Me teeme seda nii, et sellest isegi aru ei saa. Või kui saame, pole võimalik enam olukordi parandada
olgu Jumal meile armuline. Meie tänases kirjasõnas on aga uksele koputajad Jumala enda hoolduse all. Ikka hoitud, ikka kantud, kui meie sellest isegi aru ei saa. Õndsad olete, vaesed, sest teie päralt on Jumala riik. Teie palk on suur taevas. Kui meie anname abivajajale seda, mida meil kodus juhtub olema, siis olgem selle võimaluse eest õnnelikud. Ja ärgem siis unustagem, et meie isegi oleme need, kes elavad ainult Jumala armust ja tema armuandidest. Mina olen tohtinud olla imestunud, üllatunud, tänulik ja pisarateni liigutatud selle eest, et see sama mees minuga oma kerjaleiba jagas. Kas see on kõrgema õnnistus või inimese kõrkuse karistus? Andku aeg mõista. Ja ka seda, et Jumalale meelepärastest tegudest loobumine on aruandmist väärt. Kaetagu siis meie eksimised kinni jumaliku armu kattega. Ma ei tea, mis sellest inimesest tänaseks saanud on. Kas ta on elus või mitte, kas näljas või hooldatud. Ma ei oskaks teda ka kusagilt otsida. Tean vaid seda, mida Jumala poeg temale on lubanud. Rõõmustage, sest teie palk on suur taevas. Täna me mälestame reedel igavikku kutsutud Rakvere Kolmainu koguduse kauaaegset õpetajat Enn Kivinurme. Temale mõeldes saame me vaikses tänulikkuses Issandat austada õpetaja Kivinurmele kingitud aja eest. Enn Kivinurm oli inimene, kes oma vaimsete ja vaimulike annete poolest oleks võinud olla selle maailma vägevate seast, kui ta oleks seda vaid tahtnud. Tema palvetas endale ja oma perekonnale alandlikkuse tee. Teoloog, vaimulik, eetik, helilooja, oreli ehitaja, vanade keelte tundja, pühakirja tõlkija. Enn Kivinurme hooldatud olid kõik Eestimaa kirikute orelid, millel toimusid sarja Eesti orelid plaadistamised. Need olid asjad, millest vähesed teavad ja millest üliharva mõeldakse või räägitakse. Õpetaja Kivinurme sellest ilmast lahkumine on nagu sageli isa ja ema igavikku kutsumine. Me saame inimese kaduvusest aru sageli alles siis, kui meie lähedased meie kõrvalt võetud on. Täna mängib orelil Enn Kivinurme mälestuseks tema pea eluaegne sõber, maestro Hardo Kriisa. Ja nüüd see, mida evangelist Luukas ütles. Õndsad olete vaesed, sest teie päralt on Jumala riik. Rõõmustage, sest teie palk on suur taevas. Tõotab lunastatust igale, kes alandlikkuses ja ustavuses Jumala palge ette kipuvad ja seda leiba jagavad, mida taevane isa neile kinkinud on.
olgu see kerjus, olgu see preester, olgu see koristaja, olgu see haige põetaja, olgu see arst või teadlane. Meie üle vaadatakse Jumala seaduste järgi ja me oleme oma tegemistes julgustatud evangelisti sõnadega. Rõõmustage, sest teie palk on suur taevas. Aamen. Ja saame lõpetuseks palvetada mälestuspalve õpetaja Enn Kivinurme mälestusele mõeldes Iisraeli palvete raamatust. Vägev, täis halastust kõrgustes asuv, su kohaloleku tiibade all, ast meil, kus pühad ja puhtad on säramas kui laotuse hiilgus. Leidku seal püsivat rahumäe kalli hing, kes läinud on igavikku. Olgu Eedeni aias tal hingamispaik. Seepärast halastuse isand varjaku teda igavesti oma tiibade all ja elavate hulgaga liitku ta hing. Olgu issand ta osa, ta puhaku rahus oma asemel. Aamen. Me isa, kes taevais, pühitset olgu su nimi. Las tuleb su riik, su tahe saab teoks, maa peal niisama kui teostus see taevais. Anna meile tänaseks määratud leiba ja andesta meile me võlad, nagu meiegi andeks anname neile, kes jäid meile võlgu. Ja ära lase meid kiusata, vaid tõmba meid kurjusest välja, sest sinu on valitsus, võimus ja au ilmade ajastuiks. Aamen. Õnnistagu ja varjaku teid kõiki kolmainu Jumal, Isa ja Poeg ja Püha Vaim. Aamen.